Alhamdulillah ahmaduhu hamdal syakirin. Segala puji hanya bagi Allah. Aku memujinya sebagaimana orang yang bersyukur memuji. Wa as'aluhu ma'unatas sabirin. Dan aku meminta kepadanya pertolongan sebagaimana orang yang sabar ditolong. Wal 'aqibatul muttaqin wa sallallahu wa sallam wa baraka 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Dan akhir yang baik adalah bagi orang yang bertakwa. Semoga salawat, salam, dan keberkahan dari Allah senantiasa terlimpahkan kepada Nabi kita Muhammad, kepada keluarga beliau, dan semua sahabat beliau. Amin. Man alladhi ma sa'a qat? Siapa yang hanya memiliki keburukan saja? Wa man lahu al-husna faqat? Dan siapa yang hanya memiliki kebaikan saja? Man minna la yukhti? Man minna la yudhnib? Siapa di antara kita yang tidak berbuat salah? Dan siapa di antara kita yang tidak pernah berlaku zalim? Fi athhari wa anbali wa ashrafi wa ajalli jil arafahu at-ta'rikh wa huwa jil as-sahaba kana fihim al-khata' wa ad-dhanb. Bahkan pada generasi yang paling baik, paling mulia, paling luhur, dan paling agung yang dikenal dalam sejarah dengan generasi sahabat, di antara mereka ada yang berbuat salah dan berdosa. فيهم الذي سرق وفيهم الذي كان يغش في الطعام في البيع والشراء وفيهم الذي زنى وهكذا. Di antara mereka ada yang pernah mencuri, di antara mereka ada yang pernah berlaku curang dalam jual beli, di antara mereka ada yang berzina, dan lain sebagainya. ولكن الذي أوصي به نفسي وإخواني وأشير به في هذه الكلمة إلى مكفرات لهذه الذنوب. Namun, perkara yang ingin aku wasiatkan untuk diriku sendiri dan saudara-saudaraku semua, dan menjadi maksud dari pembahasan ini, adalah penghapus dari dosa-dosa tersebut. كلنا نذنب وكلنا نخطئ. Setiap dari kita berbuat dosa, setiap dari kita berbuat salah. لكن لا تقنط من رحمة الله ولا تيأس. Akan tetapi, jangan putus harapan akan rahmat Allah dan jangan berputus asa. فإن هناك مكفرات. أعظم المكفرات لذنوبنا تحقيق التوحيد لله عز وجل. Karena ada perkara-perkara yang bisa menghapuskan dosa. Dan hal tersebut yang dapat menghapus dosa-dosa kita adalah merealisasikan tauhid kita kepada Allah Azza wa Jalla. نعم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. Wahai kaumku, terimalah seruan orang yang menyeru kepada Allah dan berimanlah kepadanya. Niscaya Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu dan melepaskan kamu dari azab yang pedih. تحقيق أو إجابة داعي الله تحقيق للتوحيد. Merealisasikan atau menerima seruan orang yang menyeru kepada Allah merupakan bentuk realisasi tauhid. فهل حققت توحيدك؟ هل قلبك قلبك مليء بالتوحيد الخالص الصافي النقي لا تشوبه شائبة ولا يكدر صفه مكدر. Jika Anda telah merealisasikan tauhid Anda, apabila hati Anda sudah terisi dengan tauhid yang bersih, suci, dan tulus, yang tidak terkotori dengan kotoran dan tidak ternodai kesuciannya oleh noda. لا تصرف شيء من أعمال القلوب لغير الله عز وجل. لا تأتي إلى السحرة ولا إلى الكهان ولا إلى الدجالين ولا إلى العرافين ولا إلى الذي يقرؤون الفنجان وما إلى ذلك. Jangan mempersembahkan ibadah kepada selain Allah. Jangan mendatangi tukang sihir, dukun, para pengaku nabi, tukang ramal, ataupun meramal dengan finjan, dan lain sebagainya. ولا تعتمد إلا على الله عز وجل ولا تتوكل كل أعمال قلوب لله عز وجل. Dan janganlah Anda bersandar dan bertawakal kecuali kepada Allah Azza wa Jalla. Semua amal perbuatan hanya untuk Allah Azza wa Jalla. اسمع في الحديث القدسي يقول الله عز وجل يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا. Dengarkan dalam hadis qudsi, Allah Azza wa Jalla berfirman, "Wahai anak keturunan Adam, jika seandainya engkau datang menemuiku dengan membawa dosa sepenuh bumi, ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة." Kemudian engkau menemuiku dalam keadaan tidak mempersekutukanku dengan sesuatu apapun, niscaya akan aku temui engkau dengan keampunan sepenuh bumi pula. التوحيد أعظم مكفر. فاقبس من التوحيد أعظم شمعة وتمشى تحت ضيائه اللماع.
Tauhid adalah perkara paling agung yang bisa menghapuskan dosa. Maka genggamlah tauhid dengan sekuat tenaga, dan berlindunglah di bawah naungan dan penjagaannya. التوحيد هو الذي يعالج به الأنبياء ما عند أقوامهم من الأخطاء. Tauhid juga merupakan solusi yang diberikan para nabi untuk mengatasi kesalahan-kesalahan yang ada pada kaum mereka. إذن من وقع في الذنوب والمعاصي ترى توحيده فيه نقص. Jadi, barang siapa terjatuh dalam dosa dan maksiat, maka akan mengurangi kesempurnaan tauhidnya. ولا تقوم القيامة إلا إذا خلت الأرض من التوحيد. فالله بهذا الأمر. Dan tidak akan datang hari kiamat kecuali ketika dunia sudah tidak terdapat tauhid sama sekali. Maka memohonlah kepada Allah dengan perkara tauhid ini. المكفر الثاني لذنوبنا التوبة والاستغفار. Adapun penghapus dari dosa yang kedua adalah taubat dan istighfar. الله عز وجل أخبر عن نفسه وقال وإني لغفار لمن تاب. Allah Azza wa Jalla mengabarkan tentang dirinya sendiri dengan berfirman, dan sesungguhnya aku benar-benar maha pengampun bagi orang yang mau bertaubat. ما تكفي توبة، ما تكفي بس تتوب، لا. Belum selesai, taubat saja belum cukup. لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Bagi orang yang mau bertaubat, beriman, beramal saleh, kemudian mengikuti petunjuk. وإذا تاب الإنسان توبة حقيقية صادقة نبشره بأنه تبدل السيئات حسنات. Ketika seseorang bertaubat dengan taubat yang benar dan jujur, maka ada kabar gembira baginya, bahwa sesungguhnya keburukannya akan digantikan dengan kebaikan. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Kecuali orang-orang yang bertaubat, beriman, dan mengerjakan amal saleh. Mereka itulah orang-orang yang Allah ganti keburukannya dengan kebaikan. كل هالسيئات بدلت حسنات إذا صدقت في توبتك. Semua keburukan diganti dengan kebaikan jika Anda jujur dalam taubat Anda. فتب إلى الله عز وجل من كل الذنوب صغيرها وكبيرها. Maka bertaubatlah kepada Allah Azza wa Jalla dari segala dosa, baik yang kecil ataupun yang besar. ذاك التقى واصنع كماشٍ فوق أرض الشوك يحذر ما يرى. Demikianlah ketakwaan. Anda berbuat seperti ketika Anda sedang berjalan melewati duri-duri tajam. Anda berhati-hati dengan apa yang Anda lihat di hadapan Anda. لا تحقرن صغيرة، لا تقل هذه صغيرة لا تضر، لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. Jangan sekali-kali meremehkan dosa kecil. Jangan berkata, ini hanya dosa kecil, tidak apa-apa. Jangan sekali-kali meremehkan dosa kecil, karena sesungguhnya gunung itu bermula dari batu-batu kecil. ثم الاستغفار، من لزم الاستغفار كان له من كل هم فرجا ومن كل ذنب. Kemudian istighfar. Barang siapa membiasakan istighfar, maka baginya kelapangan dalam semua kegundahannya. من لزم الاستغفار كان له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Barang siapa membiasakan istighfar, maka baginya kelapangan dalam semua kegundahannya. Jalan keluar dari kesulitannya, dan Allah akan memberinya rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه. Barang siapa yang mengerjakan keburukan atau menganiaya dirinya sendiri, ثم ماذا يقنط ييأس يبكي لا. kemudian apa? Dia berputus asa, putus harapan, menangis, bukan? قد ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. الله أكبر. Kemudian ia mohon ampun kepada Allah. Niscaya ia mendapati Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Allah Akbar, Allah Maha Besar. في الحديث القدسي يقول رب جل وعلا يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ما كان ولا أبالي. الله أكبر. Dan di dalam hadis Qudsi, Allah Azza wa Jalla berfirman, wahai anak keturunan Adam, andai kata dosamu itu mencapai setinggi langit, kemudian engkau memohon ampun kepadaku, niscaya akan aku ampuni dosamu. Dan aku peduli betapa banyak dosamu. Allah Akbar, Allah Maha Besar. إذن استغفر وتب إلى الله عز وجل. Maka mohonlah ampun dan bertaubatlah kepada Allah Azza wa Jalla.
أفضل أوقات الاستغفار في الأسحار أيها الأخيار. Wahai orang-orang terpilih, ketahuilah bahwa sebaik-baik waktu untuk beristighfar adalah di waktu sahur. لما جاء أبناء يعقوب إلى أبيهم Ketika putra-putra Yakub datang menemui ayah mereka, قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. mereka berkata, "Wahai ayah kami, ampunilah dosa-dosa kami, sungguh kami telah berbuat salah." إيش قال؟ سوف أستغفر لكم. Apa yang ayah mereka katakan? Dia berkata, "Nanti akan aku mohonkan ampun kepada Allah untuk kalian." قال ابن عباس أجل الاستغفار إلى السحر للنزول الإلهي. Ibnu Abbas berkata, Yakub menunda istighfar hingga waktu sahur, yang ketika itu Allah turun ke langit dunia. وفي النزول الإلهي وفي آخر الليل يقول الله عز وجل وهل من مستغفر فأغفر له هل من تائب فأتوب عليه هل من سائل فأعطيه الله الله. Dan ketika Allah turun di sepertiga malam yang terakhir, Allah Azza wa Jalla berfirman, "Adakah orang yang memohon ampun? Niscaya akan aku ampuninya. Adakah orang yang bertaubat? Niscaya aku terima taubatnya. Dan adakah yang meminta? Niscaya aku akan kabulkan permintaannya. Maka mohonlah kepada Allah." ومن أسباب مغفرة الذنوب الدعاء هل من سائل فأعطيه. النبي صلى الله عليه وسلم كان من دعاء يقول اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله أوله وآخره وسره وعلانيته. Dan di antara sebab dihapuskannya dosa adalah berdoa. Dan adakah yang meminta, niscaya aku akan kabulkan permintaannya. Di antara doa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau berdoa, "Ya Allah, ampunilah dosaku, dosa-dosaku seluruhnya, yang besar dan yang kecil, yang telah berlalu dan yang akan datang, dan dosa di kala sendiri ataupun di tengah keramaian." فالله بالدعاء تدعو الله أن يغفر ذنبك اللهم اغفر لي اللهم تجاوز عني. ولهذا في الحديث القدسي أيضا يقول الله عز وجل يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني. Maka memintalah kepada Allah dengan doa. Berdoalah kepada Allah, niscaya Dia akan mengampuni dosa Anda. Ya Allah, ampunilah dosaku. Ya Allah, ampunilah kesalahanku. Dan Allah juga berfirman dalam hadis qudsi, Allah Azza wa Jalla berfirman, "Wahai anak keturunan Adam, sesungguhnya apabila engkau berdoa kepadaku dan menaruh harap kepadaku." دعاء برجاء ما تدعو وأنت يائس أو مش مقتنع أو أحسن الظن بالله عز وجل إنك ما دعوتني ورجوتني إلا غفرت لك ما كان ولا أبالي. الله أكبر. Doa yang disertai harapan, jangan berdoa namun berputus asa atau tidak disertai harap. Berbaik sangkalah kepada Allah Azza wa Jalla. Sesungguhnya apabila engkau berdoa kepadaku dan menaruh harap kepadaku, niscaya akan aku ampuni dosa yang ada padamu, dan aku tidak peduli betapa banyaknya. Allah Akbar, Allah Maha Besar. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن ما تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Maka mengapa ketika datang siksaan dari kami, mereka tidak mau tunduk atau memohon ampun? Akan tetapi mereka tidak mau tunduk. Bahkan hati mereka telah menjadi keras, dan setan menghiasi dengan keindahan atas keburukan yang mereka kerjakan. قال ابن عباس الحبر والنبراس زين لهم الشيطان أعمالهم من الذنوب والمعاصي والشركيات والبدعيات لا حول ولا قوة إلا بالله. Ibnu Abbas, sang pelita umat, menjelaskan, setan menjadikan indah keburukan perbuatan mereka dengan dosa-dosa, kemaksiatan, perbuatan syirik, dan bid'ah-bid'ah. Tiada daya dan kekuatan selain dari Allah. حسن لهم الشيطان هذا أفمن زين له سوء عمله يحسب أنه صح وهو صاحب بدعة يحسب أنه صح وهو على ضلال وعلى انحراف وعلى شركيات وعلى كفر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Demikianlah setan menjadikan perbuatan mereka nampak bagus. Setan menghiasi keburukan amal perbuatan mereka. Dia merasa benar, padahal dia berbuat bid'ah. Dia merasa benar, padahal dia sesat, menyimpang di atas kesyirikan dan kekufuran. Tiada daya dan kekuatan selain dari Allah. فالله بالدعاء أن يغفر الله عز وجل لك. Memohonlah kepada Allah dengan berdoa. Niscaya Allah Azza wa Jalla berikan ampunan kepada Anda. ومن هذه الأسباب أسباب مغفرة الذنوب مما تغفر به الذنوب هذه المصائب التي تأتي على الإنسان يفقد والد والدة يفقد عزيز يموت له أحد
يصبر ويتحمل. Dan di antara sebab yang lainnya, yaitu sebab yang dengannya bisa menghapuskan dosa-dosa, adalah musibah-musibah yang menimpa seseorang. Kehilangan ayah, ibu, atau orang yang dia cintai, atau meninggalnya seseorang, maka hendaknya dia bersabar dan menahan diri. إذا ابتلاك الله عز وجل بشيء يقول الله عز وجل: ما لعبدي المؤمن عندي جزاء إذا ابتليته بحبيبتيه فصبر إلا الجنة. Apabila Allah menguji Anda dengan suatu musibah, maka sesungguhnya Allah Azza wa Jalla berfirman, tidaklah ada pahala yang sesuai di sisiku bagi seorang hambaku yang beriman. Ketika aku memberinya cobaan dengan meninggalnya seseorang yang dia cintai, kemudian dia bersabar, tidak ada balasan kecuali surga. ويقول الله عز وجل: إذا قبض روح العبد يقول لملائكته: هل قبضتم روح عبدي؟ Dan Allah Azza wa Jalla juga berfirman, ketika nyawa seorang hamba dicabut, maka Allah akan bertanya kepada malaikatnya, apakah kau mengambil nyawa hambaku? ولدك مات فالله عز وجل يسأل الملائكة يقول: هل قبضتم روحه؟ Ketika anakmu meninggal, maka Allah bertanya kepada malaikatnya, apakah kau mencabut nyawanya? نعم. Ya. هل قبضتم ثمرة فؤاده؟ Kau ambil buah hatinya? نعم يا رب. Benar, wahai Tuhan kami. ماذا قال عبدي؟ يسأل وهو أعلم. Apa yang diucapkan hambaku? Allah bertanya, padahal Allah mengetahuinya. قالوا حمدك واسترجع. Dia memujimu, kemudian beristirja. قال الحمد لله إنا لله وإنا إليه راجعون. قال: ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. الله، هذا شرف عظيم يا أخي. Dia berkata, Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka Allah berfirman, bangunkanlah bagi hambaku tersebut sebuah rumah di surga, dan rumah tersebut diberi nama Baitul Hamdi. Betapa pahala yang teramat besar. تفقد مالك، تفقد شيء من جوارحك، عينك تفقدها وتصبر، الله يعوضك الجنة. Anda kehilangan harta Anda, kehilangan bagian dari tubuh Anda, kehilangan pandangan Anda, kemudian Anda tidak bisa melihat, maka Allah akan menjanjikan bagi Anda surga. البلاء يأتي على المؤمن ويمر، المصيبة تمر، إذا مرت عليك وأنت صابر مرت وأنت مأجور، وإذا جتك المصيبة ومرت وأنت غير صابر مرت وأنت مأزور. Dan ujian itu datang menimpa orang yang beriman. Ia terus-menerus datang. Musibah itu terus datang. Dan ketika musibah datang kemudian Anda bersabar, maka ia lewat dalam keadaan Anda mendapatkan pahala. Adapun ketika musibah datang, sedangkan Anda tidak bersabar, maka musibah pun akan terjadi, namun akan menyisakan kesedihan. لا يزال البلاء بالمؤمن حتى يمشي على وجه الأرض وليس عليه خطيئة. Senantiasa musibah akan terus datang menimpa orang yang beriman, sampai dia berjalan di atas muka bumi tanpa memikul dosa-dosa. يبتلى المرء على قدر دينه، فإذا كان في دينه صلابة زيد في بلائه، وإن كان في دينه رقة ضعيف خفف في بلائه. Dan seseorang itu diuji sesuai dengan kadar kualitas agamanya. Apabila kuat agama seseorang, maka akan bertambah kuat pula cobaan yang menimpa. Adapun apabila agamanya lemah, maka akan ringan pula cobaan baginya. ولا يزال البلاء بالمؤمن حتى يمشي على وجه الأرض وليس عليه خطيئة. عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك لغير المؤمن. Senantiasa musibah akan datang menimpa orang yang beriman, sampai dia berjalan di atas muka bumi tanpa memikul dosa-dosa. Sungguh menakjubkan perkara seorang yang beriman, sesungguhnya segala sesuatu terdapat kebaikan baginya. Ketika kesenangan menghampirinya, kemudian dia bersyukur, maka hal tersebut baik baginya. Dan apabila kecelakaan menimpanya, kemudian dia bersabar,
maka hal tersebut juga baik baginya. Dan hal tersebut tidak terjadi kepada selain orang yang beriman. فلأهل البلايا والمصائب والرزايا اصبروا. Bagi orang yang tertimpa kecelakaan, musibah, dan kesulitan, maka bersabarlah. فإن لكم عند الله أجورا عظيمة. Sesungguhnya bagi Anda ada pahala yang sangat besar di sisi Allah. إذا وفدنا على الله يوم القيامة ورأينا ما عند الله لنا من الأجور يقول تمنوا أهل البلايا أن حياتهم قرضت بالمقاريض. Kelak ketika kita menghadap Allah pada hari kiamat dan kita melihat balasan yang Allah sediakan untuk kita, maka orang yang sering tertimpa musibah akan berangan-angan agar hidupnya di dunia seluruhnya adalah kesusahan. اصبري ولك الجنة. Bersabarlah maka surga adalah balasan bagi Anda. المرأة اللي تتكشف ويأتيها صرع. Seorang perempuan yang khawatir auratnya terbuka ketika penyakit ayahnya kambuh. تصرع وتتكشف قالت يا رسول الله ادعو الله لي. Ketika tertimpa ayan, maka akan tersingkaplah auratnya. Kemudian berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, doakan untuk kesembuhanku." قال إن شئت دعوت وإن شئت صبرت ولك الجنة. قالت أصبر ولي الجنة لكن ادعو الله أن أتغشى ما أتكشف. تريد الستر. فدعا لها النبي صلى الله عليه وسلم. Beliau menjawab, "Kalau kau mau, akan aku doakan, dan apabila kau mau, bersabarlah. Maka balasan bagimu adalah surga." Dia menjawab, "Aku bersabar saja sehingga mendapat surga. Namun doakan aku agar auratku senantiasa tertutup dan tidak tersingkap." Hanya ingin auratnya tidak tersingkap, maka Nabi SAW pun mendoakan dia. هذه على عجالة بعض مكفرات الذنوب وماحيات الخطايا والعيوب. Demikianlah secara ringkas beberapa perkara yang dapat meleburkan kesalahan dan yang bisa menghapuskan aib dan dosa-dosa. أسأل الله يغفر ذنوبنا، أسأل الله يتجاوز عنا ويحسن خاتمتنا، اللهم آمين. Aku memohon kepada Allah agar Dia mengampuni dosa-dosa kita, memaafkan kesalahan-kesalahan kita, dan memberi kita husnul khatimah. Allahumma amin. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد والله أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Semoga salawat dari Allah, salamnya, dan keberkahannya senantiasa terlimpahkan untuk Nabi kita Muhammad. Allahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.